umqeqeshi wabo useme ngenyawo uyabakhuthaza babhekani phambili madoda. Wathi bhekani phambili madoda. Liyamka lona ixesha liyabashiya. Phose ngesandla lobhola kukhetha Bitomwa. Captain wabakasabonakali Ilunga Kamwanga. I-center back yabo ngasemva. Bolende edlalwe iSimba. Wafika inyathela wayibeka phansi lo bhola. Uncobo. Ikotaro pasa la bola kuPule. Pule wathoqa space efuna impendulo. Vele pha. Pasi ibhola enhle eCangwane. Aqalile amakhosi. Aqalile usikinga yaseDobsonville Stadium. Aqalile adlala ibhola ihamba phansi ngoku. Abanjwa e-offside, uPule Monti ubanjwa e-offside. Masanele vele bhayi. Imizamo yakhe emihle edlala ibhola enhle kodwa uPule Monti wabanjwa e-offside. Hayi khona abafana base-DRC ngoku hayi ibhola yabo sebeyikhuphela ngaphandle kwebala bengekho naphansi koxinzelelo wamemeza uHalile Ben Yusuf qeqesho Kaizer Chiefs. Thathu amaqela oMzantsi Afrika namhlanje adlala kwitumente zeCAF. iKaizer Chiefs eDobsonville, iStellenbosch FC eKapa, ibe iMamelodi Sundowns phezulu eLoftus. Amaqela amathathu lawo oMzantsi Afrika khiqiwe kwiOrlando Pirates emva kwemini yayizolo. Lamabini iStellenbosch neKaizer Chiefs sesiqinisekile kodwa iMamelodi Sundowns seyiwenzile umsebenzi kude nekhaya. Seyiwenze kude iMamelodi umsebenzi kude nekhaya eNigeria apho ifake khona amanqaku amahlanu kwinqaku elinye. Andiqondi uba zingatshintsha izinto. Into ethetha uba sijonga amaqela amathathu oMzantsi Afrika, amabini aya kwi-group stages ze-Confederations Cup. Mamelodi Sundowns njengesiqhelo kwi-Champions League. Competition yokuphopha yamakho amakhulu. Aqala unamba amathunzi ngoku kumabala aseDobsonville. iKaizer Chiefs ngoku seyizithatha kancane izinto. Ayisekho ngoku uxinzelelo phezu kwabo lokuba mabafake amanqaku. Seyintuba kubonakalisa ubuchule bopasa kwebhola. Nanku uVelebhayi wapasa ibhola enhle uVelebhayi. Banokhoyo amatha kwa-crossbar yabuya ibhola i-rebound. Wow, ebeyibethe wayigqiba la bhola uMduduzi ishabalala. Ipasa enhle kaVelebhayi uMasanele. uMduduzi ishabalala besithi ndiyayigqibezela ndiyigqibile. Yabasindisa ibhola. Yabasindisa ibhola. iSimba ibethwa ngamaxesha ebhodini. Ishiywa ngamanqaku ebhodini. Akusekho into ababonakalisa uba balambele ukuyenza. Kaizer Chiefs yalawula. Jonge nje nabo ajikeleza phezu kwebhola. Yashiywa ngesithende le ibhola. Yahlatywa kwakhona iKaizer Chiefs. Bagqiba bapasa ibhola ende. 50-50 unozinto waphuma ufika kuqala. Wasijula ijaji uDida phezu kwalaa bhola. Wathi noba ndingenzakala kodwa ndifuna uba kube linqaku lesine. Abambethe bayamtheza. Thunquka ibhola kuMakhosi, abethwa loo bhola ecaleni kwebhali. Wakhala uBrendan Peterson wathi madoda ayikhona ndicela nindikhusele. Utsho udonga lakhe lokugqibela. Utsho koMahlawuthi madoda ndiyacela khanike nindikhusele. Simba ibidlala ibhola ende ayitrepa uhlathwa gqiba yathena indoda yeSimba. Wakhala ucaptain weKaizer Chiefs ngasena. Ikona kick yabo iSimba ikona kick
yesibini kulo mdlalo xa wonke ithatha lo bhola iKaizer Chiefs akupule mote chancada phezu kwayo ihlaba lo bhola kakuhle Mduduzi ishabalala wayincotha ulameva uMduduzi atogqiba ithatha wayibuyisela kazima madoda nangu-Bradley Cross Mduduzi no-Bradley Cross ishow yabo ngokuthiwa mamalani madoda kanti iphakame eDobsonville nazi izinto izifundo zamahala free lessons esikwa la bhola McCarthy basibhola enhle baboniswa ibhola kwibala elililo hayi labala likazenzeli artificial ekudlalwa kuyo iKaizer Chiefs bathi kusengceni bantwana bamapha nizibonile iimpompo zinkcenkceshela phambi komdlalo nazibona iimpompo zinkcenkceshela ukuphela kwesiqingatha sokuqala somdlalo masibekeni ibhola phansi umoya ukuncedisa isimba kwisiqingatha sokuqala udambile thathwa lo bhola kwakhona yabuyiselwa ngasemva kunozinto Dylan Solomon pasi yakhe emfutshane Felepai shindoda ngasemva Asane atogqiba ihlaba kakuhle lebhola ecango wakhe ayicenga amakhosi ngaphakathi kumhlaba wesimba ngoku afuna iengile abethu iengile wasebenza uDida ibhola kaModi ibuhlungu wasebenza uDida wathi zindidile ezintathu kodwa lena yesine ayizukudida abalandeli beKaizer Chiefs abasalawuleki ngoku eDobsonville imicimbi ngenxa yebhola entle edlalwayo tshintsho liyenzeka akhupha u-Ilunga Shedrack indoda bebetheke kumdlalo wabo neqela laseKhomoso betha ibrace yakhe namhlanje bayamkhupha bathi akho zakho lutshintsho lwenziwayo kodwa amanqaku asamile ebhodini 3 Kaizer Chiefs not Simba. Well, 15 minutes remaining and Kaizer Chiefs are sizzling. The Augusto has found the back of the net against Stellenbosch, so 3-1 the scoreline in that match. Kaizer Chiefs absolutely sizzling here in Dobsonville. They are sizzling hot as Mabue will be the man coming in off the bench. Well, those that have come in off the bench so far this afternoon have contributed immensely. Velebai off to the starts, hit the ground running here this afternoon. Moni has also been red hot. Mabuya will be looking to do likewise as he comes on here from Mob. Made a name for himself out in Maritzburg. Things didn't quite go his way at Mamelodi Sundowns, and he'll be hoping to make it a successful return to Naturena. Now, again, bit of pushing and shoving on the edge of that box. The officials needed to calm things down here. Now looking to hold that line. Kunika and McCarthy. I do believe Ighodaro picked up a yellow card. That being the first of the afternoon. So the referee was busy updating his notes. Now that he is done, we can get the game underway. As the officials from Cape Verde have been pretty much on the money here this afternoon with the officiating. Confirmation of the yellow for Ighodaro.
Big men push forward here for Simba. Once again, Chiefs at their very best defensively. Here is Godaro. Looking for the pace of Solomons on the outside. He's ripping it up here. Here's Solomons, men over on the far side. Ball in. Muddy will keep it alive. Corner Chiefs. Oh, the pace of Solomons gives them something extra here on the counter-attack of this near side. Godaro once again doing a stunning job of keeping things moving. And well, for a Kaizer Chiefs that's sizzling, it will have Serino coming in to replace Godaro, who scored his first at Kaizer Chiefs here this afternoon. Great afternoon he's had, so close to scoring the brace with his shot that came off the underside of the bar as well. Well, he's played his part, Dida, in keeping the scoreline respectable here this afternoon. Somewhat respectable, maybe I should say. Winiga. Mabue looking to catch up to the pace of the game. And coming on. Good movement on that far side. Now Numbers getting into the box here. They need a good ball. It's thrown in! Oh, they found the back of the net, Simba. Beautifully done with the ball in and the big men pushing forward here. And is that the respectability that we're looking for on the scoreline, or is it possibly a light at the end of a tunnel? Well, they've got 2 goals to get in 10 minutes if they are to turn things around here. All played into the near post. And off the defender, in fact. On goal it is. And I believe it's McCarthy that scored the own goal.